pertama sampai ini udah ada perubahan. Ini kita kasih lagi. Oke. Nah, langsung lari. Kalau di hari pertama dia cengak-cengak mulutnya. Ini dia guys, dia udah mau rebutan makanan sama temen-temennya. Ini kalau di hari pertama dia nggak mau, dia buka mulut aja terus. Habis sekarang kan sampai duri pun direbutnya. Ini dia guys obatnya. Ini Tetra Klor.